Aloha. What's the 50th state of this country? Hawaii. I ka kui hewa. Aia. Aia i Honolulu kuʻu poho haku, no ka kuhi hewa koʻu haku i ai. Malia o loaʻa pono aku ʻoe ma ka lihilihi o ka pua pomelae. Aia. Aia i Honolulu kuʻu poho haku, no ka kuhi hewa koʻu haku i ai. Ma ka hikina i ka pua nani o Kapaʻa. ʻO ka niku kilakila i ka holu nape māʻula. E ʻia au ma ka hikina i ka pua nani aʻo Kapaʻa. E hoʻoheno kēia no kuʻu lei lehua, e kuʻu lei hoʻowehiwehi, e haʻaheo makuahi. He pua i mili ʻia e ka ua noe, e hiʻipo i aloha ʻia i ke ahe a ka makani.